Allin hamusqaykichik kachun yachakukuna, imaynalla kashankichik? Kay kutipiqa kay p'anqa qhatumanta parlarikusunchik. Imaraykuchá kay Sucre llaqtaman, kay Bolivia suyumanta p'anqa qhalqaqkuna tantarikamunku. Kaypitaq paykunaqa ima p'anqata wakichisqankuta tukuyman riqsirichinku. Ajina kaspaqa yachakuqkuna riqsirimuna kachun, qhawarina kachun imatataq paykuna wakichisqankuta. Hina kashan, turayku Alberto, sonqochanakuna kachun purajmanta. Imatataj poqochinchej? Kunantaj napaykurisunchej, pikunapunitaj kaypi kashanku, maymantataj chayarimunku. Napaykusunchej Acción Andina, paypis kaypi rejsichiyta munaspa kashan. Jinallataj Prodeco noqanchikwan kuskachakuspa kashan, sonqochanakuna kachun, chimparina kachun. Kikillanmantataj qherusij wasimanta ruwapayajkuna poqochiyninkuta rejsichiyta munaspa kayllapitaj kashanku. Kikillanmantataj mama yachaywasikuna, mama yachaywasimantapis Mariscal Sucre kayllapitaj tarikuspa kashan rejsichinanpaj poqochisqanta. Ajina kashan Feli, kay pañachaqa qhawarispa rikusanchej Acción Cultural Loyola, ACLO. Napaykuy paykunapaj ari, ACLO wayrasimi sumajta llank'arisan chaypi, mashkha, mashkha wakichiykunawanña paykuna kashanku chayqa jatun kusiy ñawpajllamanpuni rinan tiyan ACLO wayrasimi. Ajinallataj napaykullanchejtaj ari Asociación Cultural Amistad y Ciencia kaj Mama Verónica nihamusqa kanki ari, paykunapis llank'ashanku chay wasimantapacha qheshwa siminchejta kallpacharispa. Kikillanta rikunchej qheshwa jatun yachaywasi. Casimiro Huanca qheshwa jatun yachaywasi allin hamusqa kankichej ari qankunapis apamunkichej maychus ari poqoykuna, yachaykuna, Riqsichikunan tiyan, qhallinanchej tiyan tukuy suyuman, tukuy Bolivia ñawra suyuntinman nisunman, ajinamanta ari tukuy qhepa wiñaykuna yachanankupaj, ñawirinankupaj tukuy chaykunata. Kikillanta noqanchejwan kashan Mama Melina. Allin jamusqa kanki Mama Melina. Yachakojkuna kaypi waj qelqakunata waturishanchej. Imaynalla qansina, imataq qampata sutiyki kashan? Imaynalla allin p'unchay kachun qanpaq, tukuy qankunapaq. Noqapata sutiy Sara Torrico Brañez. Noqataq kani yachachej, yachachini wawakunata kikillantataq hatun yachaywasipi Uto Oruromanta kani. Oruromanta, vale, arí. Arí, noqa kaypi poqochini kay ñawrina p'anqata, kaypitaq kashan askha tukuy contenido nisqa, imaraykuchus kaypi kashan imaynatataq qhichwa siminchikta noqayku astawan yachaqasqayku. Kaypitaq kashan sutirantikuna chaykuna y kikillantataq estructura gramatical nispa qhichwamanta imaynata noqayku qillqasunchik qhichwa siminchikpi kikillantataq astawan kay ñawrina p'anqa kashan sumaq didáctico kikillantataq kaypi riqsinachikuy tukuy runakuna imaynatataq paykuna riqsinachikunku ya kikillantataq ajina askha tukuy contenido nisqa kashan qhichwa siminchikpaq astawan kallpachanapaq. Wale, arí. Mayk'apitaq kay kashan? Kay kashan 30 bolivianos, 15 chunka. Wale. Munajtinku maymanta wajyarimunanku tiyan? Ah, yupaykuna celular nisqaman 723 10 860 Carhuajyana chay. Kaypi kapusunki? Ari, Ari, rikurichiway, rikurichiway. Kaypi kashan. A ver, a ver, a ver. Kaypi kashan. Kaypi, ari. Ari. Kay p'anqata munajtiykichejqa yachakojkuna kay licenciada Sara Roxana Torrico Barnes yupaynin kay kashan. Ari, 723. Ah, ni, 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 ni. Qanchis. Qanchij, iskay, kinsa, uj, ch'usaj, pusaj, sojta, ch'usaj. Chay yupaynin kashan yachakojkuna pay taqa wayjarimuychej kay p'anqata munajtiykichisqa. Payqa kay Oruro llajtamanta kashan. Arí, pachaniykichej. Imakunatataq kan riqsirichishanki? Ah, kay kay material nisqa, eh, kashan paykuna poqochinku wawakuna kay yachay wasipi paykuna chaykunawan estrategia metodológica nisqa nikun paykuna chay wawakuna astawan yacharikuy imaraykuchus chay yachay wasipi Ajina kanan, chaywan wawakuna astawan yachakunku kay qhichwa simimanta. Kikillanta takiykunawan, arawaykunawan, imas marikunawan kikillantataq wawakuna astawanpuni kallpachashanku qhichwa siminchaqpi. Wale, ancha pachikuyki, pachi. Pachi, pachi, tinkunakama. Wale. Kunanqa yachakojkuna wajta ñataj riqsirisun. Qansina, imaynalla, imataj qampata sutiyki kashan? Ya. Imatapis chaypi ruwaj kayku chay proyectowan nisqa ñoqaykuqa yachachejkunata astawan qheshwa simita yacharikunankupaj yachachej kayku mana parlallaytachu astawanpis qhelqayta ñawiriyta ima chaypajtaj imapaj paykuna yachachej jinaqa wawakunata yachaywasikunapi qheshwa simita yachananku tiyan qheshwa siminchispi yacharichinanku tiyan mana kastilla simitachu. Ari. Kay Sucre llajtapi jinallataj Potosí llajtapi ashkha ayllukuna campomanta jampunku Pikunataj kay p'anqata riqsichishanchej jinapis pikunataj p'anqakunata riqsishanchej chaykunapaj. Ajina kashan jinallamantapuni ñawpajllamanpuni apasunchej kay wakichiyninchej. Pachiniku tata Walter Soria jinallataj pachiniku mama Isabel Polo. Jamusqaykichejmanta sonqochariwasqaykumanta. Ninchis intij puriynin, yawar masi, jinallatataj tulluyoj uywakuna, mana tulluyoj uywakuna ima kaykunata ñoqayku yachachejkunaman jaywaj kayku. Kaykunawantaj paykuna yachay yachana wasikunapi yacharichej kanku. Jinallamantataj kaykunatapis himno nacional imaynatataj takirinachis, mayqen phatmankuna, qanchis chawpaj p'unchayninkuna, yupaykuna, ima ashkha ashkha kashan kaykunamanta, kaypipis kashan, chay ñawpitajpi qhawariy, chaypipis kashallantaj, ya. Chaykunawan ima paykunaqa yachana wasiman yaykurqanku yacharichinapaj. Chantapis japullawaykutaj kay escritura normalizada sutiku imaynatachus qheshwa simita sumajta qhelqarinachis mana pantarikuspa kaytapis paykunaman qoqayku jinallatataj kay kay waj p'anqa kashan de inicial a sexto de primaria nisqa kashan por áreas matemática, lenguaje, ciencias naturales, sociales ima kashan. Ari, chantapis kaypi kashan chay imasmarikuna, willaykuna kashan, jawarikuna kashan, sopa de letras ninchis, takiysitukuna, rondas ninchis, chay ima kashan kaypi, kaywantaj yachachejkunaqa yachana wasikunapi yachakuqkunata sumaqta yacharichishunku. Ajinamanta ñuqaykuqa tataywan kuska llank'ay karqa, paywan kuska llank'ayku. Jinamanta ñuqaykuqa tumpitata yanapariyta munayku kay qheshwa siminchisman astawan kallpachakunapaq. Wale, kay ranqhanapaschu kashan? Ari. Ari, mayk'apitaj kay kashan? Kayqa 20 bolivianos. 20. Ya. Ah, ya. Ya, a 5 bolivianos. Maymantaj wayjarimusunkuman qanta? Kay p'anqapi yupayki kashanchu? Mana. Ah, ya. Ya, ya, ya. Ya. Qan Potosí llajtamanta kashanki. Ah. Ah, ya. Ñoqa hina, ñoqa hina. Ñoqapis Potosipi paqarikurqani. Noqapis kaypi tiyani. Ari. Vale. Pachi. Napaykurillasuntaq mama María Luisa paypis kayman chimparimuspa. Ajinamanta mana mink'asqapunichu qheshwa runakunaqa chimpananchej tiyan. Maypichá kanchej, maypichá tarikunchej chaymantapacha kallpachaysikunapaj. Imaynataj kawsayninchej, maymantaj kawsayninchejta chayachiyta munanchej, pikunataj kayta munanchej, wawakunamanpis yachachina kachun. Ajina kashan chay mink'aykunawan, chay t'ukuriykunawan mañarinchej pikunataj kaypi purishanku, panakuna, turakuna, chimparinata sapa ujman tapurinata, imatataj poqochinku, pikunapajtaj poqochinku, maymantataj jamunku. Paykuna nisharqanku ña Qochapampamanta kaypi kashanku, Orurumanta, Potoximanta, wajkunamantawan ima qheshpichiwasajku mana yuyarejtiykoqa. Yachakojkuna kaypi riqsirisun ima p'anqakunatataj paykuna riqsirichiyta munashanku, manaqa ima p'anqakunata paykuna ranqhashanku. Imaynalla kashanki? Walejlla, walejlla, imaynalla. Imataq qampata sutiyki kashan? Ñuqaqta Marcelino Flores Alejandro, astawanpis t'ikawan riqsisqa kani. Walej, walej. Arí, kaypi qhatuta ruwashanku p'anqakunamanta, chaypitaq ñuqaykupis poqochisqaykuta rikurichik apamuyku. Walej, imatataq qankuna wakichinkichik? Kaypi kashan, kaykunapi kashan maychus k'uskiykunamanta ruwasqa, q'uwamanta kay kashan. Ya. Kayqa mask'akurqa kay jaqay municipio Villa Serrano chaqanpi. Mana ñit'ichasqachu kashan chaylla kaykunaqa, chantaqa imayna q'uwakuna kashan, ima pachapi, mayk'aj q'uwakuna kashan, imakunawan q'uwakuna kashan, ajina ruwasqa kashan. Walej, walej. Mana ñit'ichasqachu kashan chaylla. Chaymanta wajkuna kallantaq, ayllu kawsaykunamanta, tukuy ima ruwasqa kashan, pero Estoy pallando libros, mira. ajinalla kashan. Kastupi kashan p'anqa poqochisqa, kaypi nishan takiykuna, arawikuna, qheshwa ayllunchikmanta yachakunapaq. Kaypi kashan, astawanpis kayqa kashan yachakuqkuna primaria ninchik, inicial ninchik chaykunapaq. Ya, wawakunapaq astawan. Wawakunapaq. Wawakunaqa takirispa, tusurispa, pujllarispa, sonqowan hap'iqanku, chaypaq poqochisqa kashan kayqa. Takiykunaqa kashan, QRwan kashan. Kaypi kuntan urqusunchis, videos kashan. Ah, ya, ya, ya. Chayta uyarispaqa wawakunaqa takillanqanku. Kashan yupay yachakunapaq, wakinqa kashan uywakunamanta. Ajina kashan kay p'anqa poqochisqa. Chaymanta khuskanmanta jaqaymanta kashan astawanpis arawikuna kashallantaq. Ya. Arawikuna qheshwapi kashan, tatakunapaq, mamakunapaq, wakin kashallantaq, chay simikuna chanin chaykuna mat'uyankuchu, chaykunata yachakunapaqpis kashan. Ajina qhelqasqa kashan, wakisqa kashan. Chaykunata aparimuyku ranqhanapaq. Kay kaytaqa ranqhashanki. Ari ranqhanak kashan. Mayk'api kashan kay? Chunka suqtayuqpi, chunka pisqayuqpi, mayk'apipis atikusqanpi ranqhasun chay chaypi, ya? Ya. Ari ajina kashan. Qan kay Sucre llaqtamantachu kanki? Ñuqaqa aylluyqa Lecori sutikun. Ya. Chayqa tarikusha kay municipio San Lucas, Norcinti chaqanpi. Chaymanta ñuqaqa chaymanta paqarimuni ñuqaqa, chaypi paqarikuni. Ajina Vale, kani, vale. yachachikani. Rantiyta munaqtinku, maymantaq wayharimusunkuman, maypitaq tinkusun? Kaypi yupaynin kashan, wayharimullankuman. Kay nishan, contacto es castilla simipi kashan. Chay chayman wayhamunkuman, qanchis chunka kinsayuq, pusaq chunka pusaqniyuq, pishqa chunka isquniyuq, kinsa chunka iskayniyuq, chay yupayman wayharimunkuman. Chaypi kashan. Nisun más castilla simipi 73, 88, 59, 32. Chayman wayharimunkuma. Ajina kashan chaykunallata aparimuni. Vale, vale. Kay p'anqata rantiqtiykiqa, kay QR nisqaman yaykuriwaq, hinaspataq qanqa kay celularniykipi manaqa karu waqyanaykipi uyariwaq. Kay takiykunata manaqa kay video nisqatapis qhawariwaq. Kayta qhawariwaqchik. Kay takiykuna kashan. Ajinata qheshwa simitaqa yachariwaq. Hina kashan turayku Alberto, hinapis mana p'anqakunallachu kashan. Atilla kawsaywanpis makimanta kawsakuspa kashanchik, noqanchillawantaq kaypi kashan yachachiq Wilfito, chay sutiwan payqa atilla pi yacharichispa kashan, kikillanmantataq kaypi huk turanchik kashan sutinta qunqarquni, paypis yachachillantaq, chari chay redes sociales imataq chay paykunapis yanaparispa kawanchik, imaynamantataq kay qheshwa kawsayninchikta riqsichisunman wajkunaman, pikunataq waj suyukunapi kawsakunku, atilla kawsaypiqa waj suyukunamanpis chayarispa kashanchik qheshwa runamasikuna hina turayku Alberto. Yachakuqkuna kayman chimparishanchik, waj qhatu p'anqaman. Qansina, imataq qampata sutiyki kashan? Wale, allin p'unchay ñuqaypataqa Ana María Arancibia sutiyki. Qan imatataq kaypi riqsirichishanki manaqa ranqharishanki? Astawanpis riqsirichik apamuyku, mana ranqhasaykuchu. Kasan imaymana p'anqakuna, wawakunawan, yachachiqkunawan, ima tata mamakunawan yacharikunapaq. Jinapis kay p'anqa nisan ichari contenidos para la diversificación del currículum regionalizado quechua. Kaypiqa atinchik taripayta tukuy imaymana qhishwa yachaykunata. Mana kay Sucre llaqtallamantachu, kasallantaq Potosí hap'iymanta, chantapis Cochabamba chiqankunamanta kasan yachaykuna ichari. Kay p'anqakunaqa qhishwapi, kastilla simipi ima ruwakun. Kaypi nirisunman ichari papa durazno poqoyninmanta. Imaynatataq imapi yachanchis kay wata allinta papapis duraznopis poqonanmanta. Chaypi qhishwa simipiwan, qhishwa kastilla simipiwan nirisawanchis. Jinallamantataq kallantaq kay p'anqakunapis. Kaykunaqa kasan wawakuna, yachachiqkunaq poqoyninku. Chaykunataqa p'anqapi kutichispa ñuqaykuqa riqsichiyku, rikuchiyku pichus ruwani. Kaypi ichari kasan kay yachay wasi maypi ruwakun, pitaq yachakuq, chaymanta ima ñiq'itaq kasan ichari pay imatataq ruwani. Chaykunapis kasallantaq. Chantapis kapullawaykutaq kay simi pirwa y vocabulario básico nirinchik kastilla simipiqa. Kaypiqa taripanchik imaymana simikunata qhishwa simipi, kastilla simipi. Kasan kay llimp'ikunapis, kay kasan qhishwa simipuni, simi pirwa kasan kayqa t'aqasqaña. Chaypi tukuy ima taripay atinchik chari enrojecer kasan qhishwa simipi, imataq kastilla simipi, qhishwa simipi ima nikuyta atinman ichari. Kay p'anqakunaqa rikuchikun, haywakun, astawanpis pikunawanchus llank'asayku proyectos nisqa chay ukhupi. Kaypis kasallantaq huk p'anqa tantasqa yachayninkukuna yachakuqkunata yachachiqkunata t'aqasqa mikhuykunamanta kasallantaq arawikuna, hawariykuna ima kasallantaq chaypi ruwanapaq hawariykunapis kasallantaq chaykunaqa kasan yachachiqkuna ruwasqanku kasan chayqa. Chaymanta kay p'anqitatapis haywallayku. Astawanpis niykun ichari cuadernillo de aprendizaje de la lengua quechua para primero de primaria hukaq ñiqipaq chaytaqa yachachiqkuna apayachanku yachay wasi ukhupi ima amañayta ruwariytawanqa kaykunawan arinku llank'arillankutaq qhishwa simipi qhishwa simita astawan amaña rikunankupaq chaykuna kasan hinamantapis kallantaq kay pukllanakuna kay pukllanakunataqa apayku astawanpis Yachay wasi ukhupi pullarinankupaq wakin atinman choqariyta. Ima nin kaypi? Kusisqa ninchis Chaymanta wawaqa mashkhan kay. Mashkhan churanan tiyan kay umanpi. Kusisqa. T'una wawakunaqa ñawirillanku. Astawan hatuchasñaqa rimaykunataña wakirichinku. Niyta atinkuman payqa kusisqa kashan. Ñuqa kusisqa hamurqani. Chari kay simiwan atinkuña wakirichiyta. Jinamanta pujllarinku pichus pantanankama, pichus pantajqa yajnankuña. Wale, k'achito. K'achito wakichiykuna. Chaykuna kasan chay wakichiykuna. Kayqa Fundación Andina ninki? Acción Andina. Acción Andina. Llank'ana wasi. Wale. Ajinamanta yachakojkuna kaypi layan p'anqakuna kashan. May ashkha pujllanapis kallashanta. Ajinamanta karunchakapusun yachakojkuna. Askamalla pachi tinkunakama. Kallanqataq ari chay p'anqa riqsichiqkunaman sullulcha hayway, t'inka hayway. Ichari t'inka haywakunqa mana ajinaqa ripunanchaqchu tiyan. Kananpuni tiyan kawsayninchikpiqa ima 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 allinta imatacha ruwashanchik allinta, imatacha ruwashanchik tukuy ruwayqa t'inkayuq kanan tiyan. Jinamanta t'inkachispallataq kanqanku qhirusiq wasimanta, qhisuya wasimanta kaqkuna. Chaymantaqa rikusanchik qhirusiq wasimanta kuskakama kay p'anqa qhatu wakichiyta wisq'anqa. Chaypi tukuchisunchik jinamanta wakisqa kashan. Proyecto Qollasuyu nisqaman chimparishanchikkunan paykunaqpata wakichiynin kashan kaykuna. Ñawpaq hampikunamanta yachanapaq. Kayqa uj pujllay paykunaqa yachachiwashanchik imatataq paykuna apaychanku ajinamanta ñuqanchik kay qura hampikunamanta yacharisunman. Kay pujllayqa kajina kashan. Ya, entonces yo estoy pensando en Astawanqa ichapis kaypajqa wawakunapaj kashan wakichisqa, hinaspapis waynuchukunapis pujllariyta atinkuman, ajinamanta qora jampikunata yacharinkuman. K'askaykurimuychej, chimparimuychej, ama manchachikuychejchu, tapupayarikuychej, jinapis mana qheshwallapichu poqosqa kashan, ñapis ñaqa qhawarikusharqaña qheshwapi, aymarapi, inglespi, español simipi chaykunapipis kashallantaj tijrasqa. Chimparimunaykichejtapuni mañariyku tukuy sonqomantapacha, sonqo t'ikarinanpaj, qallallarinanpaj. Kaypipis yachakojkuna may ashkha anqakuna kashan, qhawaychik kaypi qheshwa simita yachachinapaj, imaynata qheshwa simita ñuqanchik yachachisunman, chaypi kashan, kaypipis qheshwa simi yancharin, hinaspapis kaypipis kashan llijlla awaymanta, imaynatataj llijllata awasunman chaymanta kay p'anqa yacharichiwashanchik. Kaypipis q'uwamanta, imaynatataj ñuqanchik q'uwakunanchik tiyan, chaymantapis kay p'anqa yacharichiwashanchik. Ajinamanta may ashkha p'anqakuna kaypi kashan yachakojkuna, qankunapis chimparimuwajchik, ichapis pitataj kaypi wajarimunan tiyan kay p'anqakunata rantinanpaj. Qankuna chimpariwajqa kay Instituto de Lengua y Cultura Quechua chayman chimparinkichik, chanta rantikuwa atinkichis kay diccionario, iskay p'anqata haywasunku kankichis, ya? Ya. Yachakojkuna, pay nishan kay simi pirwata rantijtiykichik, iskay p'anqata qhasilla qusunqachik. Maypitaj kay kashan, ima puriypitaj kashan? San Alberto. San Alberto puriypi. San Alberto puriypi. Ima yupaytaj? Chunka kinsayuq wasipi. Ya. Kay rantinaykichikpajqa kay San Alberto puriypi kashan, chayman chimpariwajchik yachakojkuna. Ichapis kay p'anqapi yupaynin kashan wayjarinapaj? Manachu kan? Makanchu. Chimpay atingu chayllaman. Ya, wale. Mayk'apitaj kay simi pirwa kashan? Pachapi. Wale. Yachakojkuna kay simi pirwa pachapi kashan, hinaspapis rantijtiyki iskay p'anqata paykuna qhasilla qusunqanku.